Makis kirang nan o ga kyak tukur hian kerim ga. Anu kani ga stab dia ma kuzi hian. Ya nu kok junam de tai tayan uji. Ana ga disan ko ka ma tema kani ga lak nu kor hian. Musai kangan ga pa pa hoya sku sa ga nu kok kerim. Anu ini ni ai kangan. Anu mas kani ku tayan ni na swali ga si ga sin se ga swalan ma. Ana ga ya nu kor hian kani ga kuzi hian nu kita tayan junam ta. Pelawa aku di po iing, anu gem lahui nu jawakani. Mana aku tanya, aku rasa aku merhu dah isevu, macam mana? Anu aku loto, anu aku ringkuan cu, macam mana? Balanya masuk gem lahui sekarang aku kalang, nanu aku jawab cakun mamu. Nai waku aku tanya, anaga aki gelagan uji, gaga antagen cuming yuan cifa kani, anu tanya. 但是跨进来没有经过一个征询的一个程序。 没有照原住民族基本法，这里面应该有是属于我们南澳乡这里吧？啊，那都属于原住民地区，那就必须你要划定自然保护区、生态保护区，就是原住民族基本法第21条规定的，要经过部落的谘商的同意。你报应有些大棍，其实难哦，你个都个人好呀，有那个难哦。 Kerim dah yan sekangan nuk merhu kani ku nyinya sepakut. Kuhun pat kawas lai sebu kani ga kerim dah yan kani ga maki ku gaga ni lah. Nalu yan nukui kalang kinyang te surunya. Saing kuhun kobu sam jem rah yan ta itayan uji. Kani kian kerim kani ga sekangan. Nai suku tayan mijub te kani ga siga senualan. Nalu yo kani ga nyuskaya nuku tayan loji. Nanu yang kumerhu injen su yang huku sujang mayan uji, yo kani ga musai lelungun. Nah, ini kasus sudah diundang pada minggu depan, 7月14号, ada satu pemerintah negeri yang memeriksa kawasan kawasan yang di Taipei ini akan mengadakan pemeriksaan pertama. Nah, dalam pemeriksaan itu, kita akan mengadakan pemeriksaan 原住民传统领域这个部分呢，会提醒专案小组来做一个审查。那我们国以来，还有嘛，去银行看，古拉斯古代西部罗东领馆处，怎么样子嘛？我们来会什么个话题？卡浪嘛？古拉古你们是看看你个拉怎么样？你话古你可以答案？马基斯古吉乌南，黑暗的答案，看你，你们看看黑暗看你个，你们话可以答案？看你个，你什么？ Terex ku kendi nukita tayan. 最起码能够到我们部落，召开一个这个我们部落的这个声音才知道。让我们这样，让我在上一次在公所这样开会以后，我们部落都不知道。问题我们要请教一下你的草案哈，你要是谁定的？所有的草案希望让我们乡民哈都非常的清楚，非常的了解。 相关的一些法律的规定，相关的一些就是有关我们传统领域的一些相关的一些议题，都必须要考量到。什么罗东领馆村民怎么？你说看那个你们那个维鲁古人民该麻木？该诺古伊吉乌南开言麻木？有诺古吉乌南开言看那个比较贫困了，比较情况不太好了，但是我们上面孤独，我们来会那个要看你。 原基法进行的部分呢，我们现在已经有正式韩元明会，就是请他协助认定相关部落以及是否涉及21条同意事项这部分的程序，我们已经正式启动了。比多话进丢，你要看好像看你刚刚说的报应，我还用拉回。有那困难哦，还要可能是看看那么好看那个，甚至那么是什么困难，大家，那个条目说看那个，我只能那个么好呢。 Ngatwahan ng tayo nyo siya sa sinaga mahan na nyo ko tepsingan niya. Tasa ko mayan.